Shalom, mejuah-juah, senina-senina Mamre. I ja pe ringan i bas paksa enda, jumpa kita arah percakapen bahan PA Mamre. Sebab enggo piga-piga minggu tentu kita la pulung er-PA. E maka sicubaken isehken kami materi PA Mamrenta, alu arapen banci si renungken ras-ras, la gia kita er-PA bagi arusna, tapi pribadi-pribadi kita tetap megiken ras merenungken Kata Dibata rikut ras bahan PA Mamre i tengah-tengah gerejanta. I bas minggu enda, minggu tanggal 26 April seh 2 Mei 2020, si jadi ogen PA Mamrenta e me Kejadin 24 ayat 49 seh 67. Ras enda lanai iogeken kami sebab enda merupaken narasi, jadi i bas uraian penjelasen kari enda enggo jadi cerita, jadi narasi man banta. Tema si itetapken man banta e me budaya perjabun si ngena ate Dibata. Budaya perjabun si ngena ate Dibata. Enda berkaiten ia ras perjabun Isak, anak Abraham. Ngenca Abraham enggo seh kal tuana, e maka idilo Abraham suruh-suruhenna guna lawes mulih ku kutana, ku asalna, guna njumpai sekalak singuda-nguda i bas keluargana, i bas kade-kadena nari. E maka isuruh Abraham suruh-suruhen enda ersumpah, maka berkat ia guna ndatken diberu jadi ndehara Isak. Singkat cerita, maka suruh-suruhen enda pe ia sekalak si erkiniteken man Dibata Abraham. E maka sope denga ia berkat i tengah dalan, tentu piga-piga wari ras rombongenna, ertoto ia, mindo petunjuk man Tuhan, gelah banci, gelah jumpa ras diberu si memang itetapken, ipilih Dibata. E maka nandangi seh i kutana, i asal Abraham enda, i daerah Mesopotamia, deherken sada sumur, i ja biasana sumur enda ingan diberu-diberu singuda-nguda muat lau inemen nandangi pantek ciger. E maka ertoto ka suruh-suruhen enda jenari lenga dung ia ertoto, reh sekalak diberu si atena mereken ras nunggahi lau inemen man suruh-suruhen enda. E maka sengget suruh-suruhen enda sungkunna, "Ise kam?" E maka nina diberu enda, "Inemken. Tenah enda inemken, bere pe inemen untandu." Bagem proses percakapen enda maka ngenca ipetandakenna ise ia, e maka ipetandaken diberu enda maka ia me si Ribka. E maka mulih berkat me kalak enda, Ribka ras suruh-suruhen Abraham enda ku rumah bapana, Bituel, ras i rumah Bituel. Ras i bas perjumpan enda, suruh-suruhen enda nuriken ise ia ras kai si isuruh. Maka ia juak-juak suruh-suruhen Abraham guna njumpai sekalak si nguda-nguda jadi ndehara anakna Isak. E maka, Bituil ras anakna si dilaki, turang Ribka, Laban gelarna. Kalak enda pe setuju. Setuju kerna sura-sura Abraham enda arah juak-juakna. E makana ibahan me percakapen, rikutken adat kebiasaan tentu kalak Mesopotami. Genca lit persetujuan, e makana ipedarat suruh-suruhen enda me uis emas pirak iberekenna man si Ribka. Jenari lit erta-erta si meherga iberekenna man turangna Laban. E makana itawarken tuan rumah Laban guna kalak enda nginap erberngi ras man. E makana paginna suruh-suruhen enda mindo gelah banci ia mulih maba Ribka mulih ku Kanaan, i ja Abraham enggo ringan i Kanaan. E maka berkat kalak enda, ngenca isungkun kesediaan Ribka, mulih ia, ngenca ilakoken peradaten. Adi kataken kita, katakenlah enda gelarna ilakoken MBS, maba belo selambar, jenari ia idungi kerja adat. Ya, enggo sah jadi ndehara ibaba. E maka nandangi seh i Kanaan, idah Isak me rombongen suruh-suruhen enda. Ras Ribka pe ngidah dauh-dauh nari sekalak anak perana. E maka isungkun Ribka suruh-suruhen enda, "Ah, ise? Ise anak perana?" Nina, "Ah, anak tuan, ah, tuan kami, anak Abraham." E makana enggo ndeher, ya, Sarah, Ribka, itutupina takalna, tanda ia, ya, tentu sebagai, ya, si nguda-nguda. E maka ideheri Isak ras ibabana ku rumah. Meriah ukur Isak. Malem kal atena, ngena kal atena. Sebab memang, ya, Ribka pe mejile ka jelmana, rupana. E makana malem kal ate Isak ras meriah ukurna, sebab igejapna maka Ribka enda me gancih nandena si enggo mate. E makana ersada me kalak enda duana jadi ndehara ras perbulangen. Senina-senina Mamre, piga-piga si mehuli, si jadi teladan man banta, e me: Pertama, i bas proses perjabun, rikutken peradaten, enda tuhu-tuhu iergai ras ilakoken alu mehuli kerina. Jadi, la ipersilahang, la isepeleken. Sipeduaken maka suruh-suruhen Abraham enda pe, ia sekalak si erkiniteken, sekalak si ertutus, e makana kerina dahina enda ipalaskenna ku bas kiniteken arah pertotonna. Mindo petunjuk man Tuhan. Mindo arahen bas Tuhan nari arah pertoton, seh jumpa, seh ia mulihken kari. Keluarga Betuel pe, Laban, ngaloken pemindon Abraham enda erpalasken kinitekenna, ijadina maka enda sura-sura Dibata nge si jadi. Dibata nge si ngaturkenca. Enda kiniteken dari pihak Betuel, Laban, keluarga Ribka. Lit runggu si mehuli, ratur, saling menghargai ras debanna. Bagem sidah piga-piga keteladanen arah perjabun Isak ras Ribka. Senina-senina Mamre, gerejanta GBKP selaku gereja suku menganut pemahamen maka kiniteken, iman, dan budaya la tersiramken. Ia berhubungen erat. Secara khusus ercakap kita kerna adat perjabun. Perjabun i bas gerejanta, pemahamenta kerna perjabun e me. Peran gereja e me masu-masu perjabun. Ras iketen perjabun ntah pe pengesahen perjabun e me arah lembaga adat ras lembaga pemerintah, catatan sipil umpamana. Jenari gereja melayani pemasu-masun, tapi palas perjabun, palas gereja masu-masu perjabun e me, adi enggo lit runggu ngembah belo selambar, i ja i je enggo lit si ertanggung jawab. Jenari ngenca ibahan pudun pemasu-masun ras mata kerja, e maka ibahan momo i bas kebaktin Minggu, sekurangna dua kali kebaktin Minggu. Tujunna e me, kune lit kalak si keberaten kerna perjabun e, lit denga waktu, kesempaten guna ncakapkenca, ngerunggukenca, muat jalan keluar. Senina-senina Mamre, perpudi enda enggo ka ilakoken i bas wari si seri ngembah belo selambar, MBS, nandangi keraben, langsung ilakoken pemasu-masun. Enda pe tempa-tempa la salah, tapi prinsip sangat-sangat melemahken. Adi lit pe momo dua kali i gereja, situhuna lenga lit iketen adat. Jadi je gereja, ya, lenga kuat. Lenga lit dasar gereja situhuna momokenca. Sebab lenga MBS. Enda enggo lit ilakoken. La lit si ertanggung jawab, tapi enggo momo. Jadi gereja arusna lenga banci momokenca. E maka i bas Konven 2018 si enggo isahken i bas sidang gerejanta tingkat sinodal, maka maba belo selambar lebe maka banci imomoken i tengah-tengah kebaktin Minggu. Tujunna labo mempersulit perjabun pemasu-masun, tapi guna kiniraturen ras gelah meherga perjabun e. Bagi perjabun Isak ras Ribka, meherga ras mehaga, kerina erdalan alu ratur, ermulia gelar Dibata. Senina-senina Mamre, i bas situasinta genduari pandemi COVID-19 enda, i ja kita sangat-sangat dibatasi oleh ruang gerak. Kita di rumah saja. Kai banci sibahan? Pemerintah erbahan kegiatan man anak-anak belajar di rumah, bekerja dari rumah, si tentu enda sangat-sangat terbatas. Rukur-rukur kami arah bahan enda. Mungkin kita selaku Mamre banci sipake kesempaten si mbue enda guna berdialog, berdiskusi, mereken pengajaren man anak-anakta kerna budaya. Sebab umumna kita sebagai bapa, sebagai Mamre, ya, lit modalta, lit kengasupenta guna menjelasken kerna adat budaya selaku kita kalak Karo. Umpamana, ya, sederhana saja. Kai ertina bengkila, mama, bapa, turang, senina. Uga adat perjabun, umpamana ras terusna, ras terusna. Ya, banci enda sidiskusiken. Gelah alu bage anak-anakta pe lit manfaatna, lit hikmahna kerina. Terisi ia arah pengertin, pemeteh kerna budayanta. Bagenda me ajaken man banta senina-senina Mamre. Ya, gelah, ya, tetap kita megenggeng, tetap sipakeken waktunta guna kemulian Tuhan. Terpuji gelar Tuhan. Selamat, salam sehat man banta kerina. Amin.